Gagauziya Halk Topluşu deputatları teklif ederlär kapital investiţiyaların bir payını vermää avtonomiyanın küülerin hem kasabaların primariyaların ilerlemesinä. Bölä olacek kolaylık taa faydalı işi kurmaa kuvetlerin arasında. Hep ölä deputatın kayıllıı lääzım olacek giriştirmää deyni investiţiya proektlerini onun kasabasında ya da küüyündä. Deputatın imzası lääzım olacek sade o proektlerä, angıları devlet hem bölgä bücetlerindän ödeneceklär. Gagauziya Halk Topluşunun iki deputatı Aleksandr Tarnavskiy hem Mihail Jelezoglo bu teklifi bildirttilär. Deputatlar taa isteerlär, ki investiţiya proektlerin sayısını kabletsinnär Gagauziya Halk Topluşu deputatları. В данном проекте закона, который мы предложили с коллегой, мы предложили вариант более детального Te bu eni statyalarda biz teklif ederiz diişilmekleri. Taa derindän yazdırılı, ne o bölgä maanalarına girän proektlär. Bu ilk. İkinci, deputatlar sayêrlar, ani küüyün hem kasabanın deputatın lääzım haberindä olsun, ne soy proekt giriştirilener. Местные проекты, депутаты должны быть соответствующих населённых пунктов, соответствующих округов вовлечены в процедуру распределения. Deputatlar Georgiy Leço hem Nikolay İvançuk teklif ederlär biraz diiştirmää kanonu, ki bir türlü sorumnar olsun herbir küüyä hem kasabaya pay edilärkana kapital investiţiyaları. Georgiy Leço nışannadı, ani kapital investiţiyalar kanonunda silineceklär te o statyalar, angıları engel ederlär dooru parayı pay etmää. Что предлагается нами? Чтобы была одна единица измерения для всех. Ne biz isteeriz? Pay edärkana paraları hepsi bir türlü kabletsin. Teklif ederiz bir ölçü belli etmää avtonomiyada. Sora esaba alarak küçük küülerä ekleneceklär koefiţientlar. Льготности или повышения финансирования малочисленных населений мы добавляем эти коэффициенты. Ki dooru pay edilsinnär kapital investiţiyalar, deputat Nikolay Raya teklif eder kanona eklensin taa bir statya. Bölgä hem erli investiţiya proektleri ödensinnär bir türlü. Deputat bildirtti mehanizmayı, nicä o görer paranın pay edilmesini. То, что мы говорили о том, чтобы первоначально денежные средства должны поступить на незавершённые объекты. İlkin lääzım ödensin bölgä hem erli proektlär, angıları yarısınadan yapılı. Bitirilmemiş proektlär lääzım ön planda dursunnar. Учитываться проекты, незавершённые регионального значения, и проекты, незавершённые местного значения. Hep ölä cümnä okumakların süresindä bakıldı diişilmeklär Şafklı küü programası 2018-2027 yıllara. Eniliklerä görä verilecek kompensaţiyalar şafk sokaklarda geçirilmesi için harçlara hem direklerin zamandaş uura getirilmesi için. Bu programaya başka da harçlar girer: yol nışannarı, svetoforlar, kameralar için sokaklarda. С этой инициативой вышли мы с Александром Георгиевичем. Вы знаете, что 2000 Bilersiniz mi, ani 2018-ci yılda Halk Topluşu kabletti bu programayı. Bücettän herbir küü hem kasaba para kabletti geçirilsin deyni şafk sokakta. Денежные средства бюджетные выделялись для каждого населённого пункта на освещение сёл. Kanon kurucuların teklifleri bakılaceklar Gagauziya Halk Topluşu oturuşunda. Marina Topal, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.